40 ҫул каялла Шупашкарти заводри конвейер ҫинчен пӗрремӗш трактор аннӑ. Паян республикӑн тӗп хули Раҫҫейри трактор тӑвакан центрсенчен пӗри. Тимӗр урхамахӑн 40 ҫулхи историйӗпе вара ҫӗршыври пӗртен-пӗр трактор музейӗ паллаштарать. Шупашкарти трактор историйӗн музейӗнчи экспонатсем тӗрлӗ ҫулти техника. Кунта трактор техникин 500 ытла модельне тӑратнӑ. 2014 ҫулта промышленноҫ туризмне аталантарассинчи ӑнӑҫушӑн трактор историйӗн музейне культура министерствин хисеп хучӗпе чысланӑ. Музей уҫнӑ чухне пирӗн музей территорийӗнче пилӗк трактор кӑна пулнӑ пулсассӑн, халӗ паян пирӗн 50 трактор майлӑ. Вӗсенчен ытларах пирӗн хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ тракторсем 24 ҫултан пуҫласа паянхи ҫул таранах. Ҫавӑн пекех ют ҫӗрсенче туса кӑларнӑ тракторсем нумайланчӗҫ. Вӗсем, паллах, пӗтӗм тракторӑн историне кӑтартса пыма пире май туса парать. Музей ҫумӗнче техника мастерскойӗ ятлӑ хӑйне евӗр лаборатори ӗҫлет. Ҫулсерен унта трактор техникине пуҫтаракансен конкурсне ирттереҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрти Кулибин ятлӑскере шкул ачисем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кунта тӗрлӗ техникӑна пӑсса юсаҫҫӗ, ҫӗнӗрен пуҫтараҫҫӗ, илем кӗртеҫҫӗ. Пилӗк ҫул каялла пирӗн музей территорине Шупашкарта туса кӑларнӑ чӑн премьер тракторсенчен пӗрин те вӑл Т-330 хӑйӗн ураписемпе гусеницисемпе куҫса пирӗн пата, пирӗн территорине кӗрсе ларчӗ. Вӑл пирӗншӗн пуянлӑх. Эпир кашни килекен ҫынна ун пирки каласа паратпӑр. Эпир Чӑваш Республики музейсенче выставка йӗркелерӗмӗр. Вӑл Хурҫӑ ут йӗри-тавра ятлӑ. Ҫак Шупашкарта туса кӑларакан тракторсем ӑҫта ӗҫлени ҫинчен, мӗн туни ҫинчен тӗплӗн ҫак выставка тӗплӗн каласа парать. Кризиса пула ҫӗршывра шалти туризм юхӑмӗ вӑй илчӗ. Ҫав шутра промышленноҫ туризмӗ те. Кашниех ҫӗршыв кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ интереслӗ самантпа пуян. Музей Шупашкарта туристсене чарӑнса тӑмалли тӗп вырӑн пулма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгения Ракова, Андрей Шоклев.